Ramazan ayında Qırımnıñ er köşesinde iftarlar keçirile ve bugün bizim çekim taqımımız Cürçi rayonınıñ Ayqış köyünde bulunmaqta. Bu köyde şimdilik cami yoq, şunıñ içün yerli sakinler medeniyet evinde iftarğa toplanalar. В селе Ayqış это первый коллективный iftar в этом году, который проводят общими усилиями. От этого на мероприятии царит особая праздничная атмосфера. Перед разговением провели молебен, прочитали суру Ясин, детям за знание молитв раздали небольшие презенты. Halqımıznıñ küçünden yapılğan şey bu. Em unutılmasın yaş balalar, torunlarımız, men özüm beş balam bar, bir altı dane torunım bar, olar episi bilsinler deyim. В это время для гостей ifтара готовят вкусные блюда по особенным рецептам. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Hoş keldiñiz. Zulmira. Ne pişiresiz bugün, ne aşacaqlar adamlarımız qısmet olsa? Qısmet olsa birincisine baqla şorba, Ekincisine plov. Nasıl plov pişiresiz bugün? Uzbek plovı. Qaç adamğa mına bu aşlarıñız yeter? Bir 80-90 adama rasçöt yapayıq. На iftar в Ayqış собрались местные жители и гости из соседних сел разных возрастов. После заката солнца прозвучал азан, и мужчины поспешили на молитву, а затем все вместе приступили к приему пищи за общим столом, разделив радость месяца Рамадан. Ramazan ayı hayırlı olsun, tutqan orazalarıñız Alla qabul etsin, yapqan ibadetleriñiz ondan kelsin. Pek quvanamız iftarlar etip, adamlar çoq kelip quvandıralar. Ramazan ayı kelgende çoq güzel duyğular yüregimizde doğula, çoq quvanamız. Orazalarğa yaşlar çoq qatnaşa. Bu bek bizni quvandıra, doğrusını aytsam. Biz de Allanıñ yardımınen bu yıl da tutamız. Alla çoq nasip etsin, daa çoq iftarlar, orazalar keçirmege.